Todos hemos visto que las anguilas eléctricas son capaces de generar electricidad a partir de sus cuerpos y ellas ponen el ambiente, ya que como dice el dicho, entre más corriente, más ambiente. Lo que pasa es que las anguilas tienen unas células especializadas llamadas electrocitos que actúan como pequeñas baterías que son controladas por las células nerviosas de la anguila. Cuando ésta activa muchos electrocitos, estos liberan iones de sodio que fluyen desde adentro, generando una descarga eléctrica masiva en sus víctimas.